urungamirite mitaratara kiri obisi ya munini wa rais niwe Gideon Kimathi noritie Amiru gutigira ni bakwambararia mirandi iria igwitithua na mbere rungu rwa thirikari nene, irio waki bwa ngaru ya rais na kinya kieni kia ndege na kieni gia gucethera muchetho jwa golf, ugambi buria bugwatiri kana kwigikwa ni PS wa Mitu uria uritie Amiru bakaigua ugua niuntu guti miti ikomba kwithirwa ikinyangua kiri mirandi iji. Mutugi Kare noe wina ripoti iji. Kagitene karia PS wa iwanda Kiremi Kiburia gutirimene na atongeria mwanya ba iwanda kuma Jamiru, aigiki ni PS wa Mitu Gitonga Mugambi na Gideon Kimathi kuma obisine ya DP, nibonanitie kuuga ni bakugwata mbaru murandi jwa State Lodge na kinya kieni kia ndege, bakiuga mirandi iji ijanagia na mawega nkabo jaria utwanya twa ngugi na gukiria uchumi. Antu ja State Lodge ikwarirua. Me, I support 100%. State Lodge itawa Sagana, i mwitune ndene ri. Gatigati ka mwitu. Lakini batwi, out of 300,000 acres, twenda acre 10 cia gwika State Lodge, tukuthukia mwitu jwa Mount Kenya. Niu tukwirwa. Ibwitikania mantu jau, ukeja gutega aria tukwanda miti, tukuthithia kieni kiria, i macomoro jatwire o. Baba uteta ri, nontu twe wateta twira uria tuthithia macomoro jaja jaumo, o ri twambiria kwanda tumiti, irio bejitwe twira ngambia, ngambia, ngambia jau, ibwitikiria mantu jau? Twite na mbere kana tutite mbere? Aramisi iri o, Aramisi iri o, Aramisi iri, na tugakinya nthiguru au. Ntuku iu ndege ikarandi au, itainya ba. Baba. Nkuruki ni boritie mwingi kwika mbaru thirikari ya Rais William Ruto na DP Kithure Kindiki bakiuga niwe uri na kanya kwa Rais wona Ruto magara obisine, na mono bakiuga kiri kithurano kijite bagatara mirandi yao na niyo ikabatetera. Twaringa kura ya 2027, iu ni ticket ya Mumiru gukarira giti kia rais 2032. Kenya ingi irienda giti giki kenda itutiiria kiroto kiu. It is unfortunate kwona Mumiru ukwerewa akenda utwangaratania ki mantu jau. 63 years after independence, twina giti gia CJ. One arm of the government is from Meru. Ima kana ti ima? The second in command is from Meru. Ima kana ti ima? Twina PS bathatu. Ima kana ti ima? Let us appreciate what we have. Kinya ukethirwa wi mukami atari, ukamera Rwanda tiri nja, ti nja thai. Tweni antu ba uume, na antu ba kwari no kari into biri nja. Antu buru kili kiri nja, gitiate kiambi. Na nacio ti rwari, kura ti tariki 10 mweri ya na 2027. Twakinya ita riu, bukoria PS, we PS Kiburi, kawagara ure kaiku? PS Mugambi avocado ciiku? PS Ndokari njira iku? President Ruto auga, "Judge me by the works of my hands." Muthiene PS Kiburi naugite ni bakugwatana na atongeria bangi ba thirikari nene kenda kuthingatiria mawirane jaria jekijagie mirandi ya witi na mbere ya kaunti iji ya Meru. To follow up that project. Ewe Ndokari nje Mutindwa. Because urita tutauni tunono ya Oyugis ina, Kakamega ina Ndokari. Lakini ya Mutindwa, arakathite no ti, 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 tuinyanite o. We will not join you in complaining. We are going to give you a solution. We are going to follow up on that into courage. Nkiripotera ndeto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.